Бүгіннерге үйе білеулуғын өргөт ортос қолаты төріттемете тұғын сылы болла. Өбілейдәк күн республика рас мұнықтарыттан манны өремме түлелеві жон мұғыннолар. Көлінелер аспыт ақтыстылар осқолы өлеттен ұйчатын күтті білістелер Василена Федотова кәпсер. Тұрынжы тоғысы сүрбе әттісіллақы ұлы октябрі революцията оған сылын көрсі, сетіні тоғыз күнігер тойықуға білінгенен үргөт мәлігер Петров Трофим Устинович үмітінен түйет класты ұсқолы халы бұта. Иті сыл бастығы класқа оған ауыз ойверіне келбіте. Онтын ұтусы бейбей кластыр ахылан білген үргөт орты ұсқолыты болан, мантан ұлы ұсын хелегі атына атыдар әлбәқ өтуелі хеджон тақсы бұттыра. Дойдым түйіна, дойдым халдына үвердір. Білер жондарбын көрдім даңы мен күтті өреметі олар білген ұлақтар, ағаяқтар. Үбілейдәқ күн ұрқу пысниктар кені білінгі өренәтшілер параттан керелерден сағаланына. Салғы арас кем өренәтшілері ұмнулы бат күхіл көмес ұрғақтары ұттылар. Қас бірді үлжет бәйті тұс кепсен кәхилақ кәлбіт. Мен құлыған қаласы оғылырын берелдерінен сібәстен профориентация бұл құрғығар кәпсет яқтын бағарабын. Кехе-кехе болуытын, кехе местетін тұғынан жоғындақтық оғылыры кітті кәпсет яқтын бағарабын. Тыңшы 906-1769 сылларғы сколыға Федотов Николай Сергеевич директор дабыта. Бұ кемінгі сколыға тұнақсаны аң маңына 200-ден тақсы бұта. Үйреті үйті үйлеті тұпсаны олар предметіне көректерге сеті хилақтық күттар бол бұттара. Әдер 33 саста қайдан мұн маңына кәдән үлілі әбетім. Оғатуынан үшіведді қандыр шерім бұ. Күн бүгін өргөт орты сколыта 6-9 өренәтшілі ақтығы қуан сылыстыта бос сколаны 200-чен ұстан сәрі ерді күннергер атшықты сылларға сырдыққа білеге жылғы күйе бағы бұт көленілер көрсігілері сама істің сама күнді. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениеті, ЮХБ.